Ditanggung, suruh beranak ditanggung. Ya. Bo, begini Bo. Buset, bodoh, Bo. Bo cewek. Lo, gua panggil Bo juga nggak pakai apa dong. Nggak pakai apa-apa. Kan gua orang lelaki masih panggil Mbok. Bo, dong, sama juga kan? Ya, tapi jangan ditetek itunya pakai Bo. Ya bodoh aja gitu. Anak-anak sekarang begitu, Bo. Terus parah sih, Bo. Oh, kalau istilah Mana aja, Bo. Mana aja bodong, begitu udah boleh lo. Kalau gue panggil lo, mana aja peot. Ya. Ini Bo. Mau ngomong, lu suka yang duluan sih. Udah gue jadi pegel niatinnya nul. Kita kan habis puasa nih. Ah. Pulang hari. Terus? Lebaran. Ya. Tuh kita bikin acara. Bikin acara apa nih? Wah, acara lebaran. Oh, acara lebaran kita ngamen. Ini di kelurahan, kita bikin kelurahan buat warga. Oh, di kelurahan ngumpulin warga. Nah, betul. Maksudnya? Ya, kita bikin pesta lebaran. Oh, bikin pesta. Dari kita untuk kita. Dari kita untuk kita. Bisa-bisa aja. Ya, gue sih nurut aja. Kan biayanya dari mana? Oh, soal biaya, ya. Aturan Pak RT sama Pak Lurah. Oh, soal biaya Pak RT dengan Pak Lurah. Iya. Jadi dia bilang jangan kayak menutul sambal lo. Ya, iya. Udah nyampe di bukan kerja ngepel kayak apa kayak ngomong. Disiplin. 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 Buktinya sekarang udah kotor begini tuh. Ya, lo jalan dulu. Misalnya cuma ngorong. Ngomel doang. No, ini kerja bilangin no. Kalau katanya becek jangan masuk kemari. Ini kantor kelurahan. Perlu contoh masyarakat yang lain. Bersih. Lu kan dari depan, nah kasih tahu aja. Gua tahu punya anak gua kalau punya saya nyuruh. Gua tahu punya anak gua. Mana gua lu gimana sih, Neng? Lagi. Jadi komandan nggak ada kreatif sekali sih. Lu mikir ini bukan bangku lu. Kasih no, kasih. Bangun. Iya kan gua baru sekali kan boleh. Bangun. Bangun, Nur. Tadi gepret kontol pala lu. Kepala golek copot. Lu ngomongin soal apa nih? Ini mengenai soal halal bihalal, lebaran. Terus kenapa? Karena kalau halal sih halal bisa aja. Yang ide itu siapa? Nur. Bagus, itu ide yang bagus kok. Kita sebulan penuh puasa. Karena bersyukur kita, satu kemenangan kita sebulan puasa kita penuh, kita meriahkan keluar apa salahnya? Nggak setuju? Jangan nonton. Ya. Benar dong? Betul. Nah, maksud gue soal papan. Papan? Panggung. Boleh, itu gue cocok. Itu dari Bibergas. Sampai begitu soal pelawak-pelawak gue kenal semua. Bisa gue hubungin gitu. Nah, apalagi dia kenal sama ini. Pelawak. Pokoknya kalau soal lawak, gue dah urusannya. Berarti lu setuju siapa? Lu soal panggung? Iya. Lu soal pelawak? Iya. Soal makan sama gue? Gue tanggung jawab. Salam nih. Kenalin bodong mana gua? Aja Ya, ya. Cuman makan kecil-kecilan lah. Apa sampai nundang itu kita beliin aja, Pak. Iya, bisa aja. Ya, Lurah. Ya, soal makan kecil-kecilan ya. Ya, ada Lurah cuma makan aja. Ya, Pak. Kenapa sih? Ini. Apa? Nah, ini kesempatan nih. Oh, boleh. Gimana saya mau ngomong nih? Kayaknya ini yang gue yang beneran. Silakan. Begini, Pak RT, Pak Lurah. Nah. Saya begitu nyampe, nggak tahu mertua saya lagi bertengkar sama si Nur berdua. Nah, terus? Saya kira soal apa kali? Coba Pak Lurah pikirin dah. Ini saya ngasah-ngasah, si Nur idenya cukup bagus, Pak Lurah. Nggak saya suruh mikirin si Nur. Nah, ibu salah ngomong ya. Maksudnya begini, Pak Lurah. Dengan sebulan kita penuh berpuasa, kita kan merayakan Hari Idul Fitri. Iya. Nah, di samping itu kita undang warga kita sambil halal bihalal, Mas Nur bikin pesta di kelurahan. Oh. Ayo, gua baru piring, gua habis ngomong. Jadi? Gua bilang juga paling satu sidang lagi lah. Ya. Nah, itu tinggal balik lagi. Apaan? Salah kaset jam ini dah. Ini bicara yang halal bihalal satu kijang lagi apa? Tembok, tembok. Soal pasir kan berarti ya. Bukan soal pasir, ini gagasannya si Nur. Jadi andai kata kita ini merayakan hari Lebaran, Nah, Kita undang warga kita maksudnya. undang warga kita. Bikin pesta biar meriah, yang punya salah minta maaf di situ. Maksudnya halal bihalal, pasir dibilangin. Oh gitu. Lah iya. Yang udah mana? Lah di depan aja lo taruh. Di depan. Nah, sekarang panggung di sini. Ya termasuk ya tokoh-tokoh kita di sini. Iya. Sebelah sini. Iya, masyarakat di belakang. Iya, sebelah sini. Pas masuk ke kemari. Nah, nggak ganggu ini. Jadi nggak becek bener, Pak. Kalau kalian begitu, ayo bisa lancar jalannya. Ya nggak, Li? Kalau misalnya dia kita tinggal di sini. Bener itu bagus juga itu. Dia apa kalau dia urusan betulin jalan. Iya kalau itu. Soal itu bener ini lah lagi di pesta udah putus-putus ya. Nih, dengan kabar di bagian desa-desa lain, Pak, dia belum banyak mengadakan pesta-pesta, Pak. Ini ketemu nih. Iya. Ketemu nih. Masalahnya, Pak, kita bikin meriah juga di desa kita, Pak. Udah ketinggalan. Ini memang bagus. Iya. Jadi setahun sekali juga kita ketemu warga, gitu kan, Pak. Kita kan Pak, kalau misalnya kita masing-masing punya salah atau punya ini, kita kan bisa maaf-maafan di situ. Yang namanya manusia Pak Lurah, di mana saya nggak punya salah? Oh iya. Iya kan? Nah. Nah cuman ini ada saudara mertua saya ada sedikit kebingungan. Bingungnya? Yang bicarakan tadi soal pelawak saya, Iya. soal panggung Nur, kata mertua saya soal makan dia yang tanggung. Saya tanggung jawab Pak, biar makan kecil-kecilan juga lah. Maksudnya nasi Oh. bungkus gitu. Ya ini ya beras emang udah nggak beli. Nah itu gitu kan? Ya sekedar lauk nasi mah ada sop ini sop kaki. Oh iya, sop kaki sapi. Hah? Kaki sapi. Kaki kaki mah belum beli Pak. Kambing. Kambing ya kecilan berapa enaknya sih? Jadi maksudnya? Kaki meja. Ya. Gurih tuh. Iya, bumbunya. Iya. Mantap bener ya, Bu. Berkodok, di wali empuk. Iya. Kaki meja elokan gurih. Yang bisa makan kaki meja cuma rayap dong. Ya, tapi gua apanya mah nggak gua. Ya, ini yang pakai godok itu ambil cukur. Lah, nggak pakai cukur diserut ini mah. Iya. Kukunya jeblok-jeblokin. Nggak pakai jeblok, dia mah ngelet sendiri dia. Lah meja nggak ada kukunya. Banyak yang mau itu. Lah makan kalau nggak. Ini sih ngomongnya sama dia nggak tapi bener ngomongnya ngomong. Gitu Pak. Jadi sok ini Masalah dana. soal Makan, konsumsi. konsumsi makan saya. Jadi yang dibingungin memang mas segala apa juga harus ada dananya. Iya, mah dana. Yang kita pikirkan itu dananya dulu. Urusan makanan kecil saya bantu. Nah, tadi udah ngomong. Urusan makanan kecil saya bantu. Maksudnya kue-kue bang saya, Nah, sebagai saya bilang. lapis itu maksudnya apa teh? Ya udah nyamuk. Ya. Gas. Ya mulai Pak Baru jadi kodok. Nah, ini maaf nih. Bagaimana ide saya? Nah, Ini kan kita bikin pesta di kelurahan untuk masyarakat. iya. Dari masyarakat untuk masyarakat, minta dananya masyarakat apa salahnya masa masyarakat nggak salah? Hibur, nah hiburan yang meriah. Ini cari hiburan yang meriah. Lawak saya, Hiburan meriah. lenong, Ya. topeng bokir. Belum banyak nanggap, udah. Banyak nanggap. Lah, supaya meriahnya daripada itu apa? Di sini kan banyak orang bunting udah bulannya. Terus? Panggil kita bikinin panggung suruh beranak di panggung. Ya. Mana ada nih? Bilang ini mah saya menanggap. Udah ada 20 orang aja bunting bulannya suruh beranak di panggung. Rame.